Hello, tuni Kuki News in ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tunia hi India le Pakistan boina lang ho neokhat hin focus kit u hitin. Video masa a jong chu kana seiyin, India gamsung le India gam le Pakistan gam hi nasatah a boina ahung lhung tan, hiche boina a hi Indian government in iti Indian mipi ho hi kivengdoh thei ding ham, ahilouleh India gamsunga military equipment ti chu military van, galvan ho hi iti seldoh ding ham. Gal hung um ahile, imelma hon ahin suhset got uva ahile, hiche mun poimo ho hi iti seldoh thei ding ham ti ho kijilna mock drill ahilouleh training bol ding, hiche bol ding dan ho chu, drill bol ding ho hi tohgon anei tia chu ana kiseiyin. Hiche hi phat masa in asei uva chu a side lang khat bou, Pakistan toh kinai lang ho bou hi ahin gon diu ham ti ahin, ahinla tua hi news kimu dan dungjuia hi India gam pumpi a aginmo mo nau tile hen, state ijat ham khat sunga hi district 256 sunga hi mock drill um dinga hi hetsahna ahin bol uvin, keiho Meghalaya umna langa jong hi, pung 6 le keh lah a ho bol pat ding atiu ahin, mun chom chom a chu a timing hung kibang lou maithei ahi, ahinla hiche hi ei gamsunga civil defense ho kiven theina ding le civil mi ho a safe theina ding, hiche ho tohgon a hi kinei ahin, gal khat le gal khat, gam khat le gam khat gal ahung kibol to teng le hin akiveng pha pha, hichea kivengdoh thei thei chu gal jou tina ahin, hiche chungchang ho ihin sei diu ahin. Chule Pakistan in tuletua India le Pakistan kiboina thu ho hi jahcha lou helin UNSC a agalhut uve ti jong hi mu ahin, United Nations Security Council hiche chungchang ho jong hin seiu tin, hetthemna diuvin hiche UNSC a permanent member koi ham ahilouleh koi koi chu temporary a ki-add ji ham ti ho jong chu Kuki channel langa chu ina hasei loi khat u ahitan, ana follow jing ho chun Russia le Ukraine kiboi til laiya patna UN a ahin lhut uva, UN in jong tuni chan geiya aseilhah jou lou ahin, ahinla tua hi Pakistan in hiche UNSC a hi agalhut nin ahile, jachat umtah in amaho joh hi question ahin le bol uvin, hichea hi nana in Pakistan hi hiche UNSC a kona hi ahung potdoh thei ti jong chu mu ahin, alangkhat a chu isei ahile jachat umtah ahin, ama hin India ho suhminsetna dinga tohgon anei ahile amaho chung joh a hi question tampi ahung phatna chu donbut theilouva hung kilin nungle ahiuvin, hiche chungchang ho hi ihetthemna diuvin, abailam thei pena chu ihet diu khat chu ahile, mi tampin nasei kol le ahilouleh asot ji e natiuvin. Tunia i topic diu chu kichai ta chu, tua iseina lah uva chu na akichai ta chu, ahivanga chu a detail nahet nom ahile chun achaichan ana ngai le chun, hiche mock drill ipi ham, ahilouleh Pakistan in UNSC a iti agalhut ham ti chu kasei chai ta chu, ahivanga chu detail a nahet nom le tua hi abana ana ve leu hen. Gah ve leu hen, mock drill ti hi mi tampi ahethem lou tampi aumin, hiche hi gal keu ahipon, iti ham khat na lin kiling ho vel ho a dinga jong hi school khenkhat a chu training, school nakai laiya chu training mock drill ho jong hi ana kibol maithei ahi, ahinla school khenkhat a chu kipumbol ji lou ahin, ahinla school atamjo pi tulai khanga vang hi city a cheng ho didi hin hiche tobang ho abol jiu ahi, ajeh chu lin ahung kiling a, in ahung chip ma, ahilouva ahile lin ahung kilin ahile iti panlah ding ham, hoilai a chu gah lhailut na, hoilai mun bel ding ham, iti um ding ham, kijam ding ham, tou ding ham, din ding ham ti ho hi kijil ji, hiche tobang bang chu ahin, tua jong hi Pakistan le India kikah a hi nasatah a boina um jing, khat lang ho jong kigo, khat lang jong nasatah a kigong u ahin. Hijeh a chu India jong hin ama property tilehen vanleng khat hi India a jong tuni chan geiya hi jet fighter ho hi a engine kisemdoh thei nailou. Itiham khat na sem ding ti ahile gamdang a kichoh a hiche ho chu, tua jong hi France toh hin dealing abol lai tau ahin, hiche agreement sign abol jou ahitan, hiche ho jong hi hung lhung ding, hiche tengle chun India in ajil ding, hiche jou tengle chun India in manufacture abol thei pan ahin, hiche kibol thei nailou. Aban le a crore a crore a hiche ho chu kichoh ahin. Hijeh a chu itiham khat na gal hung um hen lang hile, melma ho hin hiche lai mun ho chu attack ahin bol masat pen diu ahi. Ahin bol masat pen diu ahi jeh a chu hiche lai mun ho chu iti seldoh ding ham. Ahilouleh civil mun poimo ho jong hi iti lekhu thei ding ham. Iti vanlenga hung len uva missile a attack na ding mun ahol teng uleh iti seldoh thei ding ham. Hiche tohgon ho chu neina dinga chu tunia hi mock drill tia training hiche tobanga hi koi tobang ahung kitoh kha ahile iti huhdoh ding ham, iti hiche ho chu a safe na muna puidoh ding ham, hospital jotpi ding ham, ahilouva ahile hoilai mun jotpi ding ham ti ho. Hiche ho tobang hi training kibol, hiche ho chu mock drill kiti ahi ti chu ihet thei na diuva in sei u ahin, tua hi Pakistan in attack ahin bol tan, tunia hi bomb ahin khe in, hijeh a chu kisel ding dan a kijil diu hi tina hilou ahi. India gamsunga itiham khat na boina ahung um a, hiche gal seh seh hi hih jongle, nidanga jong itiham khat na gal ahung um ahile mipi kiven theina ding le mipi kihinso theina ding hiche mock drill ho chu kibol ahi ti ahin, akhen khat chun tui lah a jong hi, hiche tobanga hi itiham khat na tui ahung letna hi jongle kihuhdoh ding dan ti ho jong hi mock drill ho hiche ho jong hi ana kibol ahin. Hiche ho tobang chu kiseina ahi mock drill kiti pen hi. Hijeh a chu mipi imo lungling lau diu ahipoi. Pakistan in hin attack mong mong inte tina jong ahi deh poimo a, mipi kiven theina ding ti ahi bouvin. Eiho adehset na Manipur gamkai a kisei hen lang le Manipur gamkai ho chu ready made tobang ahitan, brand tobang ahitan, hiche lang hisap ma chu na. Hijeh a chu boilou ahi, ahinla hichea ei India gamsunga building lentah tah cheng, khopi lentah tah cheng, Pakistan te jong chun attack hin bol go leu, ei Manipur gama thinglhanga, thinglhang in neocha cha chu kon ipi ding ti ding, i city lentah tah ho hi target abol ding ahi bou. Hijeh a chu ilungling lau lou diu ahinla, ihet diu khat chu seithei ahipon, itobang gal hung ding ham ti chu seithei ahipon, ahung lhun jongle, ahung lhun hih jongle, ahithei chana chu akiveng thempa chu avangpha ahi ti chu iga hetthem na diuva in sei u ahin, hiche eiho chunga lhung khelkhel ding tina ahipon, thil ho hi ihetthem ahile ei dinga jong hetna kibena ahi ti ahin, amasa a kana sei a chu hiche lang side ho sese hin mock drill abol diu ham tile tua hi phat masa video a jong chu kana sei in, itiham khat na India le Pakistan ahung kiboi ngeingei ahile Bangladesh in North East hi kalah ding ahi, hiche lai chicken neck tia jong kihe ji ahin, hiche lai katan lhah ding, hiche lang ho sese kalah ding ahi ti ahin. Ama kisonna a chu asei ahipon, hiche lang hi a itih laiya patna hiche i inkom uva cheng China hon jong attack abol got jing u ahin, hijeh a chu hiche ho toh kisamkai a chu asei u hiding ahin, ahinla North East le Bangladesh gam jong hi ivet na hile North East len jo ahi. North East gam sunga army um jat hi Pakistan army sanga jong tam jo maithei ahi. Hijeh a chu imacha kichat ding aumpon, hijongle India in kiven lou akhoh ahi ti jeh a chu North East langa jong mock drill ho jong hi bol dinga tohgon ahin nei u ahi ti chu hetthem na diuva mock drill chungchanga chu iga sei u ahin. Ahile hiche India le Pakistan kiboina chungchanga hi Pakistan in iti dana UNSC a chu aga lhut jeng thei ham, ipi thaneina anei ham ti hetthem na diuvin hin sei leu hen, hichea iga ve leu hen Pakistan in UNSC a hi hiche Pakistan le India kiboina chungchang hi aga lhut nin ahile, ulta a UNSC member ho hin Pakistan henga hi thudohna ahin nei uvin. Hiche thudohna ahin nei pen u chu ahile, amaho kinepna hi China in eipanpi inte ti ahin. Ahinla athil umdan, hiche Pahalgam kiti Hiche muna thingnoi hon attack aga bol nau, Pahalgam a attack kibolna mun ho chu vannoi leiset in ahet ahin, thingnoi in civil mi tourist mun aga attack in mi tampi athat e ti chu mu ahin. Hijeh a chu China in jong akhut ana kisil tai ti e. China hi permanent member chu UNSC a, ahivanga chu, Pakistan hin China permanent member ahina jal a chu, Pakistan gamsunga jong hu project atamjo pi hu veleu chun China project ngen. China in nasatah a Pakistan backup bol chu. Hijeh a chu Pakistan hin China kineppina tah ahi. Aga sei ahile China in hiche chunga vang hi keihon hin tosot jou pouvinge ti ahi. Ana seipeh in, chule UNSC member dang ho jong hin Pakistan hi nasatah in thudoh anei ti chu. Thu adoh pen u chu nanghon hiche Pahalgam a thingnoi hon attack abolna uva hi thingnoi hon keiho kahiuve tia ana kiphongdoh u ahin. Hiche ho hi support nabol u ham ti ahi ana dongin. Aban le hiche, tua hi nanghon India nangoh uva ahile nangho hi thingnoi ho toh nakitho u ham ti ho chan gei ahi. UN hin ajat jat na hi ulta a amaho chunga hi question abol u. Ahinla Pakistan in hichea UNSC a aga pohlutna pen chu ipi jeh ham tile phat masa a chu a minister mingol khat tua eiho ikidoupiu Meitei ho ihet diu ahin Pramod Singh tobang type khat khu um chu. Hiche Pakistan gamsunga jong hi aman ana sei chu ipi ham iti ahile. Asei pen chu India government tile hen Indian politics, Indian politician leader hon hiche hi amaho gamsunga mama a hiche tobang attack bol dinga hi tohgon anei uva, abol uva, hiche attack abol jou uva chu Pakistan ahin ngoh u ahi bouve ti ahi ana sei ahin. Hiche point chu mangcha a UNSC a hi aga lhut u chu. Aga lhut u ahinla athingnoi hon hiche attack kibolna chu thingnoi hon keiho kahiuve tia kiphonna hin nei kit ta chu. Ahin nei phat na chu athil lhut ho hi a minister khat mi Pakistan gamsunga chu sun um tah ahin avet ta hijongle thil hi UN Charter, UN rule follow louva, UN rule helou hela thu aga sei jeh uva chu amaho joh hi ulta o. Tua jong hi eiho hin India gam a kona Union Territory with Legislature tiu. Separate administration kadei uve tiu. Ahile hiche UN, Indian rule chu hetalouva, Indian kilolna point ho chu imacha helouva, hiche lai point chun hiche asei in, hiche lai point chun hiche asei, Union Territory muna dinga chu ipi point ngai ham ahilouleh ipi act chu ngai ham. Hiche ho chu ihet louva, imoh thum u ahi ahile chun ingol ha, ingol hoi u chu. Ahivanga tunia eiho thil thum ho hi illegal hilou chu, legal tah a kithum chu, dan dih tah a kibol a, hiche Indian Constitution dungjuia thu ana kilhuh, thu ana lhusa tile hen, thulhuhna ana umsa ho chu, hiche ho chu ibo jui u chu. Hiche point in asei chu keihon jong kadei uve. Hiche neipeh louva kho ahi tia kisei ahin. Ahinla tunia hi Indian Constitution helou, dan helou khenkhat in imacha kimu ponte khutin te, hiche hi, hiti khuti, eiho le eiho, na. Eiho le eiho ikiseiset jiuva, eiho le eiho ikithaset sah jiuva, hitia ibol jiuva chu, ichan ham khat na mi tampin thasetna nei ji chu. Aban le thingnoi hon alamkai ahile hiti khuti. Hiche ho asei ngailou chu, hiche ho chu idei louva ahile akhelna ding lampi chu ingaito ngai chu. Tunia Pakistan ho jong hiche tobang chu UN Constitution helou, UN dan helouva, UN dan a chu itobang kijih ham ti helouva chu, thu aga sei jeh uva chu, amaho hi ana oh kha uva, ahinla nana a chu ahin kiseidoh uva, hiche chungchang hi imacha lhung talou. UNSC chan geiya thil lhung kiti chu thil nasa ta chu. Ahivanga hiche chungchang hi imacha kisei talou tua hi. Na, amaho joh hi ga kijumso ta chu. Ahile, Pakistan in hichi chan gei thuneina anei chu ipi jeh ham tile. Hichea hi i hetthem diuvin ga sei leu hen. UK hi permanent member chu, Russia permanent member hichi United Nations Security Council a permanent member chu nga um chu. Amaho se permanent khel ngai lou tina ahi chu. Hichi nga ho US ahin, China ahin. Hichi nga ho hi permanent member ahin tin. Aban le non-permanent member chu koi koi ham ti ahile. Hichi akom lah a kigol ho hi ga ve leu chun Pakistan ana jao tai. Na hilai a Pakistan jao ta chu. Hichea hi non-permanent member ahi vanga chu United Nations Security Council a dinga chu tu le tu a hi Pakistan jong hi member hi chu. Ningkum lai a chu, ningkum masa lai a chu India jong hichi lai a hi member ana hi chu. Hichi lai a hi atam um chu. Atam dungjui a non-permanent member ho hi kikhel khel jiu hi a. Ahinla tu chunga non-permanent member ho i vetna hile India chunga, na, India chunga hat ahilou le, India tobanga hat hichi lai lah a hi um am? Um lou hi le. Pakistan hi neocha ahin nai deu pen ahin. Hijeh a chu, hichi non-permanent member lah a hi i vetna hile chun Pakistan hi ahat pen loi ho khat hi kit chu. Hijeh a chu ama hin, hichi ho se hi ana thunun a, achunga permanent member ho ana don talouva, non-permanent member ho ana til ana til a, hichi UN a aga lhut le, tu chunga hi ama kijumso lou ahi ti hi i mu diu ahin, hichi ga ve leu hen Pakistan hi tu kum, kum khovei chan na, 2026 chan gei hi, hichi non-permanent member UNSC a hi um ding hi nalai chu. Hijeh a chu hichea non-permanent member hijongle, UNSC a member khat ahina jal a chu ama hin ga kilhut hen lang, kei member khat kahin, hichea hi ga kilhut hen lang hile, hichi chan gei kilhung thei ding ahi ti ahi. Aga bol ahile, ana kijumso kha chu. Ningkum kum masa lai a, India jong hichea non-permanent member ahi lai a chu, Jammu and Kashmir chungchang a hi Turkey in thu ijat ham khat ahin sei chu. Ahin seina a chu, India in UNSC a hi chairman apoh lai tah ahi a. Hichea chu aga sei ahile, hichi UNSC in phasah a Turkey chu Kashmir chungchang a kikum talou dinga thulhuhna ana nei thei u chu. Hichi tobang taima chu tu chunga jong hi Pakistan in kei jong UNSC a hi member khat kahi ahile, hichea hi kalhut thei ahi ti a chu ana lhut ahile, tu chunga hi amaho le amaho ana kijumso kha ahi ti chu ahin ahile, hichi keu chu hilouvin, OIC nasan gei a jong hi Pakistan a oimo chu tu chunga. OIC hi Muslim organization dinga alen loi chu. Organization of Islamic Cooperation hi chu, hichi a full form chu na OIC. Amaho jong hin nasatah a India a Jammu and Kashmir chungchang hi ana dem jing u hi chu. Ahinla tu chunga hichi Kashmir a attack kibolna chungchang a vang hi OIC in jong hichi phamo asai ti hi Pakistan ho jong hi ana support pouve ti ho chan gei jong hi mu ahi kit in ahi. Hichi chan chu neokhat tuni a 259 district India gam sunga mock drill a umna ding chungchang a i ga kihilchet thei nau le Pakistan in UNSC chan gei a India le Pakistan boina ho aga lhut uvin ahile ulta a amaho chung joh a hi question ahung kibol e. Ipi jeh a hichi UNSC chan gei a hi Pakistan in aga lhut thei ham, ipi thaneina anei ham ti ho i ga het theina diuva i hung kihilchet thei nau hichi chan chu hin tin i hetthem diu ka tahsan in, itiham khat a update ahung um jongle hicho jong chu aban ban a i hin bol diu ahi. Tuni Kuki News in ve jouse, naboncha chung uvin ka kipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.